Governu kontinua reforsa servisu sira hodi kombate atividade scamming call centers iha Timor-Leste. Kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi atualiza esforsu sira governu nian kona-ba reforsa servisu sira atu kombate atividade scam call center no krime sibernétiku iha Timor-Leste, ho instrumentu jurídiku no kooperasaun sira. Xefe Governu mós informa ba Xefe Estadu kona-ba governu aprova ona projetu proposta lei ida atu haruka ba Parlamentu Nasionál hodi husu autorizasaun lejizlativa ba governu, nune'e bele elabora no aprova dekretu-lei sira kona-ba prevensaun no kombate krime sibernétika. Ha'u informa ba Prezidente, ha'u servisu hela ho governu, ho instituisoens importantes atu hamoos tiha jogu online ne'ebé imi mós kala akompaña ne'e, husi ne'ebá. Konsege ami haruka, ami aprova tiha lei ida ba Parlamentu atu aprova, atu fó kbiit halo dekretus-leis kona-ba buat sira be, kona-ba krime sibernétiku nian, tanba mundu ne'e agora problema boot, toleránsia zero, ami sei haka'as nafatin. Iha ona relações de cooperação ho país ASEAN nian, kona-ba ne'e, imi hotu hatene, Xina mak mai, Timor mak mai, Xina mai, Xina sira mai fali, ema duni tiha husi Kamboja, maka sira halai mai. Primeiru-Ministru hateten, governu simu ona relatóriu husi Organizasaun Nasoins Unidas kona-ba krime sibernétika iha Sudeste Aziátiku, ne'ebé mensiona Timor-Leste mós hanesan nasaun ida ne'ebé iha mós atividade scam call center. Iha relatóriu ONU nian, horiseik mós ha'u simu relatóriu ONU nian kona-ba krime sibernétiku nian iha Sudeste Aziátiku, Timor mós tama iha laran, ita tenke toleránsia zero. Ita la lakon osan ne'ebá ida. Mas sira joga, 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 ita-nia naran maka sira sai fora. Iha kuarta ne'e governu aprova ona projetu proposta lei ne'ebé husu autorizasaun lejizlativa husi Parlamentu Nasionál kona-ba krime no prosedimentu penál iha ámbitu siberseguransa. Objetivu husi esbosu lei ida-ne'e maka atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé relasiona ho rekolla prova eletrónika. Autorizasaun lejizlativa ne'e permite governu atu define tipu krime foun sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, estabelese mekanizmu prosesuál ba prevensaun, investigasaun, kombate no represaun krime informátika, regula rekolla no prezervasaun prova dijitál, define responsabilidade fornesedór servisu dijitál sira, no mós mekanizmu notifikasaun, blokeiu ba konteúdu ilísitu, hametin kooperasaun internasionál, kria rejime protesaun ida ba denunsiante sira, liuliu kona-ba seguransa ba labarik sira ne'ebé asesu online, no mós estabelese arkitetura nasionál ida ba governasaun, monitorizasaun, resposta no koordenasaun iha asuntu sira siberseguransa nian. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.